engin mjólk eða sykur. Kunnuleg ummerki Ali kaffi. Uppdornar dreggjar á undirstáðum sem snerust við að leið frá Shaina. Alla leið undir bollum. Neðan verðan frá ofanverðu. Svo kaffið verður kallt í takt við æðibunugang iðnaðarveldanna. Svo ég miss ekki að strætó, æðibunugengi út í grátt strætóstíli. Flatt og snöggt glansa. Á móti mér brunar strætó einhjóla. Skrapast eftir götunni, nýju fingra bílstjóri með neglur á húðinni, rispar eftir rúðinni, röntgen geisla stingandi innum gegnum gangandi, innum gegnum heilan, langt inn fyrir hljóðunnar. Þetta fyrir mig hróða. Ég sit hér að njóta drauma. Heldur fremur, raðamart raða. Viltu nammi væna? Spyr mig maður með starandi augnaráð. Viltu nammi væna? Má ég þér ræna? Hvíslar hann, sækir að mér og setur yfir með dölu. Öfugur útferður öfugi með innvortis útvortis. Æna af innan upplif. Æna á innan upplif. Og ég skil ekki hvað hann segir. Hann talar á tröll að hraða og sýpur á drulli fróð og hrollabolla og það fyrir mig hróð. Dans. Við dönsum trölladans á blá hvítri nóttu og það er sjór allt í kring og undir yljum okkar. Uppstigur ískalt vatn svo fætur mínu frjósa, upp, upp mína sál, hátt upp í himinn, skert eins og engelatus. Flækist í fjallstindum og ég grefst í fönn. Svo allt í einu, óforvarandis, óþægileg uppgötun. Ég næ ekki andanum, anda rakanum, kaldur andvar, rakan mig, veg fara anda, andra andvar, það farin og vegi andara, kaldur, hattur, hattur, bassin, kvella mig, ralla, hundur mér í pata, hallin, skollin, kvella rallin, finn ég læsi mig tanninum svo ég fæ mig hvergi hrælt. Í vöknum, eins og lítil börn með engar tennur á milli, gnýsta þau gómum og það fyrir mér hróð.